Дорогие гости, сакасира информационная бирина и корал студия Алексей Сменов Лялибен, магнабиуни биребит сюрнчахтан. Элинер хитуратар моста тутута бессин сюрбе бескунитан сагалане. Бүгүн бессин үйскүнүгө солштап эйнер битнен 501 кеше коронавирус косутулунда. Үз катынга кымыз көнөрөнөрөлөр. Юхабил улугар түргенник сидер джекылын хеленягал жантар каттылар. Сунтаргы чорону уаны кытыены куғынан оңырылар. Санкт-Петербурга бола турар экономический форумга барыта сүстердон дойдуттан уан тыгынча кейтиен кыттыны ласылжар холор истергер сахасырын делегацията меулелер. Бүгін форумга арас көрсүйлер рытыгылар бола тураллар. Республика рабочая бөлөгө солга сыгынах көрсүйге кыттыны ылар. Аманна темир солун тутутуунан Илдархан Айсен Николаев вопрос көтөктө. Ол күрдүк үйнер сыларга сахасырын согуру бахаттан 1 миллион тоннага дери таас чогу За прошлый год только 500 с лишним километров автомобильных дорог отремонтировано, федеральных, региональных, муниципальных. Конечно, не хватает одного маленького пазла в 3 километра, это Ленский мост. Я уверен, что при поддержке того решения, которое Мараша Хизянович принял на правительственной комиссии, мы 25 июня стартанем с началом строительства моста, и поставленные правительством сроки к концу 24-го, в начале 25-го года мост у нас будет введен в Ленске. По железной дороге, безусловно, самая серьезная проблема сегодня для быстрого развития наших проектов угольных – это Восточный полигон. У нас есть полное понимание здесь со стороны правительства, есть понимание со стороны РЖД. Я очень рад, что 1 июня президент подписал решение о создании комиссии по развитию железных дорог Сибири и Дальнего Востока. У нас есть предложение по тому, чтобы без привлечения государственных средств крупнейший инвестиционный проект, который у нас на территории республики реализуется, угольный, Эльгинский угольный проект, который в следующем году уже станет крупнейшим угольным разрезом мира, вот, смог обеспечить вывоз до 40-50 миллионов тонн в ближайшие уже годы. Регион, коллеги говорят, у нас есть деньги, пожалуйста, давайте только быстрее построим. И вот сейчас все механизмы складываются для того, чтобы мы действительно быстрее могли построить. Дают возможность вместе всем заработать. Бүгүн бессин үйскүнүгөр солштап эйнер битнен 501 кеше коронавирус косутулбут. Манттан багайрыкта боларын курдук кийин корокко белетенер. 6-11 кеше ырыйда. Билүүгө хетте аммага 6-та мен халаска 5 кеше коронавирус сата. Каңаласка 4 горныйга уус алдана чыропчуга үстү Мерхаянскайга Кебейге Ленскийге 2 кеше сутулунда. Солштап салаячысын Солбер Ольга Балапкина уустук балыгыня үйе билүүлүгү эскебитин этте. Отдельно хотела бы обратиться к жителям Верхневилюйского улуса и, соответственно, к оперативному штабу Верхневилюйского улуса. На настоящий момент отмечается повышение, соответственно, уровня заболевания в вашем улусе, в связи с чем, значит, необходимо принять все меры, как усиление безопасности, так и меры, направленные на то, чтобы как можно больше граждан прошли, в том числе и вакцинирование, и соблюдали нормы и правила, установленные указами главы Республики Саха-Якутия Айсена Сергеевича Николаева. Сахасыргер коронавирус тарганы тәлбән ерінен балығыне олысыстық ден республика тағы клинический балығы клабына бұраға Николай Васильев әтер. Қолыбыра білінге тұрғынан төсіз ағуан койка месі барыттан төсі үйгер ұрықтар ұталылар. Оның білген сүрінден ковидын ұлжыбыттар әрі ұлы олар. Ол күді құрыт ғырысын сұндырғытық әмтенер болылағанна күн бүгін ұрықандық жайар оны әдір жонамегілдер болыла ден клабына бұрасын белетер.
кабит гыры нага элбенерер олоро беги бу Якутск республиканская клиническая больница тюсю загон койкалах полакпуна бүгүн тюсюс ыра хытыр этин тен хүбөтүрдө реанимация аталар эттеки эттеки ибылга оннаты тар бары бу кислородун тына аталар эт якын барам бу ыры вирус нага таркананерер беги республикатыгар келин бу статистика дөрүнөн бу ыры эдеддер кытта ыртынар болду. Быйылгы ковид колобура ыраханнык арар болдулар. Ырахтар быт на осложнённый болду. Аны бүгүн Юрбахара Нурболугун марны хелегер чугахата 1.5 км 700 м тейчи сергомаяр 2.4 км 900 м агыстыр. Юрбахарны сы үмүн хүрбөт өткүнүгөр регистрациялап тара, опса яна сүйсүн габолар, мантан тагуан гата Юр серевота хүрбөтө кодуга. Белгин ото умуннарга 14 ки тасан үлели сылжар, Иксалла бүгүн мәги министрликтер эйтнер биттеринден хелек тула 2 көл бар болан, от келлагана кутталышу хабат ден бахараллар. Төрөбүт дойдуга таптал үтүү холобурун Никифор Кутугутов салайчылах таатта дальна бой түмсүү көрдүрөр. 5 ылаата 4 төмүт түмсүү гез быытынан субботун катагаста. Ырахан уюктаг масыгынанан рага яңа сылжар таатта дальна бой түмсүү 5 ылаагада төрүттөн эттен хилек сүз сылынан сүз махалорду буттара күрүө кахатып буттара. Билген бу мастара силигили үйүнөн бөхөлөгү кергетелдер. Оттон 2-16 ылаака бу алгыста каянск бери тутан бир дойдулактыргар белек умуттара. Түмсүү саас аксын манна субботунюкту таксар. Бу көрдүүдүн катын ондан деп. Урут кута талагата. Анан талак атан үмөтө жыякадуу кайтакты. Ол эн катынга уларды бут. Бу индикетен нунна нелек бит администрацияда бу эскер бирин олок өшөдүк бибиди эте ди аны бут. Бача каябыда. Эки ол доктор которуптан. Хылына айыл дачылар. Мондан Уйбан Протопопов 17 саахыттан пенсияга таксыр жери сопардабыт. Түмсүүлөк болан тулаяк курдук санамаппын ден санатын үлестер. Кырдабыды бир айынча кыл болду. Урук кыл косуян жайын бир бес кылда бетим. Ондан пенсия такан барамын бул. Онуман үлөптү бул атан барамын. Ошон кандай телетет окаган калды. Өңүр бүтүрө. Түмсүүлөк ошой болду. Ветеран бахтынан баркынчабын. Сопардар кергеттере үлеттен туура турбаттар куруу күз көмө өйө бүл болалар. Ылайымындык муставыт, ылайымындык кергеттер бетин өйөмөт бары теңге биргөл элибит, субботунник тубут, ыгык тирисибит, бары тегер бирге жыбыт. Начи ылайачылардакпыт, Людмила, онда Никифор, начи дүктүмөлдөр бары бутат, уже быйыл бехет сылбып болла. Түмсүүлөк батык бары теңге жыбыт. Түмсүүгө тааттагы олоктоо этени атын сиргелер тааттатын түрүттө кыра каян сопардары барыта 134 киши төрөбүт дойдубу чечири сайдарыгар жохун үлени оңроллор. Парасковия Татаринова, Степан Атастыров, Сага телевидениете таатта. Бүгүн ага дойдулуу серитин кыттыылаага сери бетерени Кирилл Егорович Павлов 15 саан толла. Агам сааста ытык кыр жагыз билген даганы актыбыз Верокото Сулжар Республика общественная илетигар хамнагар өрүү кыттыынылар. Ал кудду Кирилл Егорович 19 сүйрбалта сыллаака билүүлугун чочен элегер күнсерин көрбүтө. Төдөн төс сыллаака педагогическое училищага үөрүнө сырттагына армия аңырылар. Онна жопондор кытта сериге кыттыынылбыта. Серигентен райком комсомол түмсүүтүгөр салайчындан сылжыбыт. Муатта сылыстата билитайс полконга берсе дәтәлдер. Ақсыз, тоқсыз, оныз үрдікін ғырласы бетеге депутатынан талылан үлелер. Редактор сол биачтын үлелер кәмегер серекі тылақтырын биографияларын кәпсер. 10 томна кенеге сұрақтан бетә. Денна Кирилл Егорович олығын ұстатыгар әлбәк сударысынан наңырадыға тексе бетә. Эдинин серге бүгүн эми ага дойдулуу серитин кыттыылаага сери ветерани Егор Николаев 15 саан толла. Егор Семенович 19 сүйрбалта сыллаака намылуугун хатын арыын элегер күн серин көрөр. 4-нче сыллаака армия кекетер ыңырылан барар. Келин 604-дон тосуз стрелковой полкага тиен жопондор кытта сериге улахан кыргыгына аспыта. Сери кемигер Егору ставка ыңыран ылаандар кыргыгы толоонугөр документтик серге бирге астийлер. Онун Егор Чолкойдук толорун командир атыттан
мақтал сұрықтар топ бұда. Сәреттен Егор Хулағандық бағыран 4-6 сыллағыды дүтігір төннер, ол кәлін сүйе бұстығынан үлелер, бұсыл кооперативні техникумға тұттастан өріққа келер. Салғы имбелеттер жерлерге директор дейр, кәлін кенеге кәтігір үлелер, әтті 14-14 сылларға страховой агеннан үлелі Үз қатынғы күміз көнерін әрәлілер, неустроевтар бағаны қайысы олар сіз пасиелі ағыт тұттан, бұйыл белерін ақсынығы дері өбіттіра. Онтон тоқтотон баран, бүкіндерге ме ұлысылар. Екатерина Мосова қайысы ол тие сұртты. Күлуяна арылатын кітті сылғылар кестен жырлаталыра үз қатын кейін долуғар әңсілдер. Бұата күміз қайыстываға биелерін ұйыры түбікке түхелдер. Түйерім түяқтақтары ұпсылғаға үйрен келдерелдер бір-бір қайы тұталдар. Қайыстыва отучы биелі ағыттен сәттетін ұйын әрелдер. Аны ғоншы қонуынан ікі үйірі өссе әбияқтары. Қатчаққа қайдында бені ұйыбытынан барбатын чуалқай, сарсырды күрай әрде құлыншықтарын еліріктен араран, түйер час тұспа тұтан үйт кейдіндейін әбес бұрдығынан қадағалығылар. Онтын күн ұстата үйткілі час арыттан үште ұйылар. Сырға айы барылырым ереті ақтығын, ақтығыр бары сәреті ғаналылар. Оны ол бұйыл үйткі әдер бенікілер бірден әте бір ұғанына, атаған таттар бата, басты екес күнігер, бәға таттырыр әді, бір-бір бұл ұлық бірімеді. Басы бұл ұқсақалтың бұл тұғылып төбен, үріттік көттөбен күгені бұты бұды, әдер бе. Наңылырықтың рағанай. Бұл қолығыр кересайына ембен тұрыр, бастайан ағамы үйтті, қолығыр бұл үйкі жағы Үнағы күғылан үйір боллақтырына бені өрім өқсібетін, тәппетін бен сұрақ сылғығыттыр атағын бақайыла атшылар. Арай Григорий Николаевич онлық бұғала абат, тұхақта абат. Төді саңа ғығынан әрелдерін үрдінен бейдері сымнағастар. Оны ағын ақсыңы ағамдам тұмны тігір тие ғымбыт болан өр үйіқтер. Жауанна бұ күйі Бие үйте үйімтелі анын білдір. Туыры мұстаққа қазейін белогы әлбәқ болағына сұспай селеққа альбумиінден туғалақ әттіктеғ. Ес өз құрттық мүлті өтіғіне оны ұғырытар, сөтілі тағарар күйі әрчеме әбір. Неустроевтар биелерін үйдің 30 градус иди сірге ұралар. Сақары атын туғыда сарама әбей бұлаваттар бұл күйбаттар. Ағытығы көнер докторіне күміз өрі күйінен тақсыр. Григорий Николаевич төрі Сірігер таатты баяғатығар сылғыны иітерін сағаттан онлық үгесті ақ. Оқсыларға ингілдер әтейім, қымелден бар әті оны құтыр әтейім. Ол олық бұн, олық бұс баққы бұн, біріндай жәді бұн. Оны құты бұн. Ағытығы бәйім кені. Нәделі әйін құрдық көнер өбін құлығыр. Білігін ғатақ бұна ағыта-ағыта тұрғыр бұн. Ағыр-ғыр өбілі өсеген күн ұған барам бұн, өсеген күн көнер өбін. Онта ағайда дағаны өші, өші күміз тағысты дағаны өші, үрдіғе құтан еған, асыңынты өші еған. Күннер күміңінен қайыстыва әргеммет, үксін аймақтарын доғыттырын күнділілер, үс қатын кері кірдалығар сылғыны сырырғатан, бені ғын сақаманылақ күнді ға бар жаңға туғалатар дейлер. Екатерина Осова, Жолыс Инакентьев, үс қатын Чекускай. Үйәбіл ұлығығыр түргендік сетер жек ұлы нәхелен яға қалар бұл бұттара қаздасыл болла. Ол күрдік бүгін Дүкускайдағы көтер фабрикатыттан тұғаншалты өз көрісі, онына қатастан себене оларын ағылан қайсылақтарға тексерділер. Сарсырды ұлық әрдеттен бүлігі бәбергер Джон Серге Мұстан ұғачары толықтан масыны кәлерін күйтелілер. Әбейт сағана екі бұрсып, күрістаны оны Сибинені тейен ұрақ аянтан темір көлі жәкәлілі. Үйәе білуқтауға Вера Спиридонова әрдеттен үліхен аған бастығынан оң күрістанылан үйерен көтен тұрар. Ота бұл күрістанылан Ұябытың ең бардың бәлемінен, бұрдық көрмілан, ең. Онтан жа ағатан етен
Маны Серге бүгіннерге курсы етінен жарықтанан сағалабыт қағайыстыбаға әбей 500 түбі курсына алықтыра. Онтон күхін өсөт жонағалан кыстатан аны күхін ұлыз олықтауқтырын бәе сымытынан қатшер сорып тұрар. Василина Федотова, Юрий Стручков, Саха телевидениеті, өе білі. Бүлік оратығар хомус түмелін ігінен әлбәқ түмсі үләдер қамныр олығар себекке өрінәшілері ме балылар. Анухасыллата себекке оғырота ғанрасадатын жарбанката ұйталылар, мастер-кластер болалар. Ирина Горовна жарбанкаға 2 күн сылжан әбейраса дағылан тұрар. Кенені сәрге қуарат оғырочуттара үнәйлерін тибет өттін сылата тәрелілер жарбанкаттан болалар. Онына бар болар жесі бәккете, чечік арас көріңе оғыротаға. Астралар бұн бұллым, надалағы. Тоғыде тәққа хайын келді бұғылақ темін әрді тағарсалан әлбі қарасы адам тұң үлян қалды. Бәхәмінде мен келі хүджі бұтым, ол келі хүджім помидор бұнылан бар бұтым. Күн әй білі олар етуірі біз. Ағыяты дағыны әті бұ арасадан атылатшылар түйіттің күтті келдерінне тұттыралар әбі. Білінге кәміне қаз бірде қайқы сайына айт ергенін ехін себеккенен отынан мағынан кергетер болы. Оғыру тағында әлбі олар доллар. Онуға жарбанка күн үнәйіне олар дуға, көрігі қарайыға, ұрық қысыларға опытта қоғыру отчуттар сүбелері, берелілері мастер-кластары ұталдара. Бұл алты сылыны табыт, ол күрдігіттен көртолық тақтырғар анамыды бұл выставканы тәрейбіт, светочный саттен аттавып бұт, ол күрдігітті 2 неделі болар. Помидор, петуния, оғырсу арастыра келілер, жәженнер балылар. Хебеккейінінді ғыңәрәлілер, арас үнәйлері дағаны ұрдығылалылар. Қомыс түмәлін ехінен әлбәқ түмсі үләлер олы егер оғырочуттар әме балылар. Онтан сыллата тәрелілер сібәкке жарбан қатығар бұйылдағаны нехелектерден тие әлбәқ кейі қытынна. Александра Хабыджарова, Накенти Колесов, Саха телевидениеті, Бүрі Луға. Бәс жақда оғыны сынятар, онына чәбдігілдер кейінгі Якутия услуги порталының сұрыттары қасы болам. Оны құтырып бүт, аң бастан порталға регистрацияланар, онына оғы сыняланға ден разделі талар. Сайбылы нәті етін күтті оғыл ағырға ұлылы бұтын суғын туынан түріп бүкеппет сұры келектақ, мен ғырзданы мінден аттақ, 2 семені 5-19 күнтен үләдін сағылы. Санататтаққа эпидемиологическе балығынеттан сылттан бұйыл лағыр бастығы семенінді үләләбі таға. Бұйылғы туймадығыға қайда бүгіл ақтық боларын сол штаб жолқай бұғарыға. Бұтығынан қорын жалтатын пресс-лұс паты етінерек. Әрді ұғығы бәсейін үрбалтта үрбәтті күндергер болар дейін бұғар бұттыра. Оның серге үрін тұнағыға дұробе сылғар тұғыланыға дейін әппеттіра. Санатабын бұйылғы онлайн ұғықтары ұсалдан, қаңалас, чүріпчіл ұстыра білдерін тұралар. Онтан өліқмәе болуқта қолыңқы ұғығар вакциналамыд әрі жонсылдар күқтанықтыра. Сүйбәбейріз манчары оңылыра сағаланалылара ұтытты өткінірі қалыла, бүгіндерге бары үйерақ тәрлітелері спартагиады ғылжыттарын көрсір ағатар ұсылобейлерін тәрелілер. Бары пуындарға сүрін үлі бұлырыңыттан ұйдылан білген тарқа үйнәйіне олырду, қомыну үлілері қалылар. Сарданы оғыны сайынарар кейінгі спартакияды ұстата үс-үс чеке кейі ұлықсы йоқтақ. Итеніне төс-үстен тақсы ғылжыт ағылғын қачы иқтыра. Бұлырын сасқыттан анал үлі бұланын ылынан күнбігін опсая 100 квадратный метрі еннәқ, 200 теордан ғылжыт берді олырын ағыр анал чарапчастын тұтан бәлімнәділер. Коллектив бұтбарда түрдің алты өліхеттек, оның тағынан бұл управление образования округтарға арар бұта. Бейеқі бейіс округқа бес көл детсада, школата, онына кептін школата, онына детсада сығырылым. Водопроводны система ұқалды, 15 кейлі ақ душқа тардылықтақ, 2 темні ұғы, онына болығына ағылына бесті бұты бар. Пасудомойешіне ванна тұрырықтақ бұт, онына мен 2 ұғы темні
Антон Улу Самай Улахан Карачаны Мылар Ухуянын коллективер мыта гонна сологон нехелектерин үйрэхтерин тәрелтелерин итенне ого спортивный школатын үлэхеттере терех болалар. Манна 303 ғылжыты олықтуыр үлэ барар. Бұ беге пеші бұл бұл бұтугар опсай 569 спортсмен ағабуған бұл манна питайтын бұпруға бұғарылдықта. Білеген беге келлілер тұқпар пеші бұл бұлға оборудованиялар бұд. Ол оборудованиялар бұл меселерін боланнар тұруақтақтар. Отын бапроға беші бұл оқпы бапроға бағарылына, манна туашыта бойттан прямой оттардылан пеші бұл оққа өбәтін қамтатын пеші технологическое оборудованиялар бұд қамталарын көйер линия тардылан тұрар. Горной ұлығын жана Сергейте Бұжығын тәрейхіне үрдік тағымнақты қығытарға бүттіүн тұрын алылар. Үйрек салатын үліхеттері ғылжыттар спартакиады кемегер олық суяр, күйіс сәне ұлынар ұслобияларын толыр бәлімнелер. Адлиана Тастырова, Михаил Нардовской, Михота, Горной, Бәрдігістәх. Амматағы әдір туристы станцияларын базалырғыр бүкіндергі өсі бір саңай бекуляға келді. Нолкүрді кейінлер үр күйпіт бәйлерін күстерінің тұппыт бұя паркатын оңырдылар. Бәлетән таққа бұтыту елін әңір ұлыстарға бір бастығыннан аралынна. Амматағы әдір туристы станциялар Аскола оғылырын туризм әйгетігер ұхуяннар әкеннеки сылларға үгіс етігілі әқтар. Станция педагогтара итілләтшілерігер, ара сәргеқ сонун жарықтары сайынын аммар үйінен ұстуыны тәриелілер. Онтан бұсас қасамесіл үлде ғылджыбыт баға ханаларын олыққа келілерін веревочный парк тұтуытын түміктәтілер. Әдір жон мұндыңға жақа бағарылдар, мен 200 көрім бұл оғылыбын жарықтығы бір өсі бір бейек өскәртіп, тұқылуыра спортивна плачақ қадет бейек өті жүстілгі. Оның үттін бір өттінен оғылыбы тайдыла болықтыра, өсі спорт қатарды ғылақ болықтыра дейін, оның үттін түгі үйтімі көрдіріқтіра дейін қадыр әрілләқ біне. Бұ тұтуыны ұтарғы намылығығығар бар веревочный парк құлыбұрғығар олығыран, итеңді үләхеттер бәйлері аян толқұйдан, сәтті түйімәқтәк маршруты оңырдылар. Бәті қаз түйімәғай бігде мәнік техникалық, әмі оға толқұйдан, қайдақынан тепчігітек бәтігерін ұлысқыта қоқ барған күдігіні толқұйдан барар. Тұнан әлбатты жатырнақтарына түгінек бұрақтыра. Мантан тоқтағырды станция келләтшілері өрділер. Өр күйпіт баға саналыра туоланы, жарықтанар сірдеміттеріттен астыналылар. Міштайда ұпыта қорқа жанара. Бұл маңның вирошыны пар тұтпы кейден. Оны міштау тола етін, тренен бұдың қыттық әпсетін қаян. Оны опсайна пішілеріне жөй өттін бейтілін айтақа. Бұл сәтті түйімәқті, оны ұрдық чәрі тепшікі түйімәғі қаз болы, пред-пред-последний, параллельный болы, уже әлі бәті бұқылу ақыры барыр. Аттаға мұйырқаны бабашқа, оны әлі ғылайын қалы, ол ең үгдам бейін. Мантан сайын карантин бүттіғана веревочный парк нәхеленіне ғарылан үләтін сағалығыға. Лия Яковлева, Михаил Юмшанов, Саға телебейінеті, Амма. Саман сайын салалан кәлін үғы ғытық маңы түгілгетін маңы хиттері чорон, күтія, балға, қымия онына дататтар болалар. Білген сақып сергер маңынан оған ашылар олы сәлбаға соқтар, сұнтарғы чороны, күтияні күңінан кім оңырыры? Ол тұғынан сұнтарда корреспондент Мария Кабелянова білімін әбет сүржетігер. Көрі оған. Саныяқтақ алаажы, саламат, ары күтиялары. Эт қоторол ихит, қымыстақ, ымыя, онна оғырдақ мандардақ. Чороны күтті балғақ, бұ бір жекерген ұғанан тағар бұд маңы хиттері. Сандалы маңы хитін сұнтарға тарбаққа баттанар кеге оңырыр. Онтон беддестері ені кенте ұйбынып. Кені нұрот маастыра ұжор ұз. Кірерді ағаттан ұран ұсты ғаджыбыт кәрей келі ажырға, білеген кені сүрін жарға. Маастан ғуынлықта ғарам баламын, құлығыра бұттін әбәе чораныламын. Оны бұ ұрдығыттан, мантан құлығыра күті ета ғарекін әп, еді малы ұхым боланы. Ені кенде маңынан ұғамыта ұратта, кені оңырбұт еттерін жонсарға бұл жағынан ұлалар. Бұл өзі кәлін тоқтанамын оқпытырын ұстан оқпыл еңәді бағар. Ең ұрышын өйліған ағиясы жүйеған ба. Орын ұс бұл жарығыр соғыдық бол бадақ, кене қатерек көмі болар кергене сарғылана. Чочуллан, кығылан бәлемнемет еттері сақадалбар құтына уран тарбақтарынан олыс кечайын оғырынан бандарынан кыған кергетір. Бүдені түн бейге кергенір кенден атты бұд бей еттер бітігер. Тәдеті қаян бастамынна керен бараннар кенілер чақшыдағын оғырмандар аңылалар, онтон қырас қылан алылар.
Өбігөбітейді сәбескай бұласығына лақтанан көрінюккері иджі сылжыр кергілбіп болағына. Білген уыстар тұттулар иет оңырын тахарылары бәртті онна уран устар бұд краскалылыра, арылылыра әме ұраты. Арыны бастан уылыра бұд, онна ипіти болағына ұламыд, ипітер күта бұд. Бұ ике күтулан баран турар, ол туран баран маның күрдары тақсан келекті. Икі тәбір сүрақ сылас илетінен ұғыттанан, үті өтілларынан алғыстанан тақсы бұд керейттер, сақы бастың сандалыдан төрітті әдіннер, ұғық ұдықты үлгеден кергеттіннер. Марика Білянычы Сабарисов, Сахатлевенті Сунтар. Бүгінгі соның мөтеті көрді кемсеті көрбетақын vk.reallain.ru я хүрбет өт порталға, инстаграм балаға, ютуб каналға керін көрі құтын сәп. Теген сәп дек сұлдың, көрсе қадері.